Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы чыл сай халых пірігістері аразында гранттар мариин иртірче. Пӱӱл сыйых ахчазы 4 миллион салковай полған. Ол син ахча 25 проектті чуртасха кирерге пирілген. Чиңіс тутханнар санында республиканың крестьян-фермер хоныхтарының пірігізі. Ол Хакасия толерантнай кӧрістіг кізілер чирі тіп, кросс-культурнай чӧрім иртірерге 180 муң салковай алған. Піске чапсых пілдір пирген КФХ-ның ассоциациязы межнациональный мындағ чыылығ идерге. Но олар прай чоннар, прай кізі азыранча, аннаңар хайди чоннар хайди ас-тамахты тимнепчелер, вот, анзына хынығ пілдір пирген, аннаңар, ну, пӱӱн кӧрдібіс, ӱлӱкӱн киліс парды. Республикада аймах нациялығ чоннар чуртапча. Олар тӧреен чирлерінең тастыхти даа ползалар, постарының пірігістерін тӧстеп, пос кибірлеріне тудынчалар, пос ас-тамаан паза кип-азаан ундубинчалар. Азербайджан, чуваш, хырғыс паза олардаң даа пасха чоннар республиканың город-аймахтарынаң килген олғаннарға пос культуразынаңар чапсых чоох апарғаннар. Оларның аалҷылары постың часха читкелектер комиссиязында санда турчатхан паза чуртаста сидік оңдайларға кір парған сарбахтар. Ана оларға адап иртірілче пу марафон. Мин прайзынаң хада таныс полғам, традициялары, национальностьтар кӧр полғам, хайди тонанахтары, хайдағ блюдолар полғаннар оларның, паза хайдағ ойыннар оларның. Хакас чоны хасхаҷаннаң мал тудып чуртаан. Аның хоных оңдайлары, кип-азаа паза ас-тамаа прай аннаң палғалыстығ. Аршаннар алайында чурттығ Сагалаковтар сӧбірезі сарбахтарға оларны кӧзідіп чоохтаан. Хамҷыны кӧріңер, кічіҷек иділіг. Тадар кізі атты саңай худайға санаҷаң. Оларға хаҷан даа хол кӧдірбеҷең. Че пірее хати чучыдығ кирек полҷаң зе. Анаң мыны салбахтадып сығарға кирек зе. Анаң парза пу арғымҷы. Анаң палалардаң сурчам мин, ноға тіпчем, арғымҷыны аттың хузуруғының и килінең зе ит салған. Аны чоохтап пілбинчелер. А прай ниме чазыдағы узун хуртарнаң, килескілернең палғалыстығ. Хыл арғымҷыны чурт ибіре сал салза, хурт-хоос андар чағын кірбинче. Пайрамда аалҷы полды Тыва Республиканың чиит малҷылар пірігізі. Андар хонҷых региондағы 400 азыра сӧбіре кірче. Малҷылар тоңастығлардаң, иттең, сӱттең хайдағ кибірліг ас-тамах тимнелчеткенін кӧзіткеннер. Мастер-класс прайзының кӧңніне кірген. Хайди зе, мындох чапсых чиистернің татхынын піліп алар оңдай полған. Аалҷылар сарбахтарны ідӧк кӧг тиріглерінең таныстырғаннар, оларның пӱдізінеңер чоохтааннар. Проект хоостыра кросс-культурный марафон араласчыларына «Кӧп нациялығ Хакасиям» паза «Этноэксперт» квест-ойыннар иртірілген.